Panai. Panai. Tapi sungguah pun panai nan baimbau, aratinyo bana ateh sagalo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah rindang dalam nagari. Gadang jo ketek, tuo jo mudo, sarato urang sumando. Pendek kato, Dan ai, ateh kito nan duduak saparang tagak sapamatang. Mah, manuruik pasan nan biaso, lah bacapek kaki, baringan tangan, nan mudo matah di adapan kito nan basamo. Nan di balakang alah ka muko, nan di tapi lah ka tangah. Malatak nasi sarato samba di adapan kito. Pintak dek kami ateh silang sabangka, Mak. Tangan dibasuah, nasi dimakan, samba diambiak. Kok dapek pintak balaku, kandak bapagiah, Mak. Sampai, Mak. Sampai, Ben. Sampai, Mak. Tempo dewa tadi si Pen Kayuang datang buah perundiang pado. Bana, Mak. Tapi sungguah pun kapado kami urang sampai namo teh biasalah serah deh, sagalo pun Mak, di rumah angko. Iyo, bana. Tapi sabalun kato si Pen ka manjawab, rundiang mangko maliek. Ateh ambo nan duduak saparang tagak sapamatang, sangajo suruah sudah bamakan. Tantu kaciak dalam bayo, gadang dalam pakai. Bak kato urang, Pen, ka balai mangko salasa, ambo cuta palakai. Anti juo si Pen ka sabanta, ko tarik tapi. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Baru boleh makan teh, naon di nari, ya. Jadi bulek nan sabulek manjumpai di picak nan salayang. Iyo. Kan itu bana bunyinyo. Iyo. Ndak, Mak, manuruik pasan nan biaso tu, Mak. Rancak kato iyo bapaiyoan. Elok kato iyo bapaiyoan. Ya, rancak Mak paiyo mananti ambo katiko. Baluang, Pen. Baluang jalan, Mak. Tuan rumah rupo mamintak kapado kito. Istilah bana, tangan mintak basuah, nasi mintak makan, lengkap mintak makan. Mintak tuan rumah bateh, bari bateh. Iya. Lah pakai itu juo, ya. Kamari kuliah, Pen. Iyo. Tempo dewa tadi si Pen Kayuang tu. Alah jadi buah perundiang. Lah bacapek kaki, baringan tangan, nak mudo matah, matah nasi. Itu samo. Iyo. Jadi di ateh si Pen ambo, ateh silang pangka karokok junjuang. Mangko ka sanang dalam ati, mangko sajuak dalam jiwa. Tangan dibasuah, nasi dimakan, sarato jo sambanyo. Kan itu tadi. Iyo, bana. Anda Pen lah, itu sebelah.